Job Maangi. Omogavana bw'ekaunti ya Kisii, Paul Simba Arati, nigo agenderete nobokoreri bwaye gochia ase abanainchi amatuko make magega yare gotianigwa buna omogavana ase ekaunti ya Kisii. Arati oyorengete korongeya obokoreri ase eserekari y'ekaunti ya Kisii rituko ria rero nigo aba gakorangeria abantereba bonsi abakorundi chigari ase eserekari y'ekaunti ya Kisii erio koringoria gose kobatuka Gose bonsi mbabwate amasakara amaikeranu, naboigo gose nkoria bare chibesa chie ekaunti kobwatikana ne richiko ri'ekaunti. Arati nigo aba gagoteba aya ase eng'encho gose nigo agoteba buna abaobisa abange nigo barikire gokora emeremo ase ekaunti kobwatekana gose ekero ekoreng'anigwa ne chigari chiria chire ase ekaunti. Ndemo Stephen nabo gakobwatia orogoto rwe ase enchera y'oboikeranu na tiga toigwe narayia aya atwariganeretie. Aina expired. Mwanche morere aiga nase egetii kia Gusii Stadium, abwo ase buna Paul Simba Arati abete kobaga gochika rituko ria igoro, nigo chigari chionsi chie county ya Kisii chianyara koba chigoika aiga. Monday na kwa hivyo zitakuwa zinafanya kazi. Eyemo ase eyemo nigo chigari chi'ecounty ya Kisii chiaika ase egetii kia Gusii na kweroberi koreng'ana n'esecta chigokoreri ime y'ecounty. Nimeona umeanza kuwa mkweli, utaniambia ukweli yote kwa ofisi. Mimi na wewe wawili. Eh, we must fix this problem. Hapa ndio nasikia gari moja iko na madereva 10. Si madereva wako hapo, magari yao iko hapo. Kuna wale hao ndio wanashare magari, wale wanaendesha magari wa madereva watano. How many ambulance tuko nazo? Manager? Nine. Wengine mtakaa tafadhali. Ambulance number 1 ni gani? Sadika na eh? Hebu mark against it. 0? Wale madereva wake wakuja hapo. Kare maiso mono nigo omogavana Simba Arati na ababwatani baye barigererie egari eyemo ase eyemo korora ekerengo ki'obotumeki bwe chigari echio, insurance chigari echio chinacheire na omobaro bw'abarundi bare ase kera egari. Ndugu, umeendesha hiyo gari muda gani? With third party. 2 months third party. Haina shida. It's bad. Kwa hivyo ifanye kazi. Iko wapi hiyo gari? Kwa hiyo kuja nayo hapa. Chingaki echi echio Arati nigo arigererie na koeneki chilicense chi'oborundi chia kera omorundi. Na wewe kwa sababu uko na habari muhimu leo, wale wako na habari muhimu ambayo itakusaidia. Ase omoroberi oyio okorekana ase egeka egetambe kia rero, nigo Arati aenekio buna chigari chinyinge nigo chiabwate obogatagati bw'abarundi bane ase kera eyemo, Chiaire insurance eng'ao neri chiakaneire ase ecounty, ne chigari chinde gotarosigwa ase egeka egetambe magega y'ogosareka. And it's comprehensive. Driver wa hii gari. Driver wa hii gari. Umesema cover ya hiyo iko. Magega ye rituko ritape ase ensemo eye, ase ekero omontereba amasakara aya abaga korigererigwa, na kera egari konyara koringa origukia boikeranu, Nigo bono Paul Simba arachenere gochika buna nabeka gosokia orobwati bene ase keria atebire buna noboteneneri obobe ase ensemo eye y'obosombi ime ekaunti ya Kisii. Koripotera egetaseni kia NDC TV korwa aiga ase egetii kia Gusii Stadium kegotoka ime ebunge ya Nyaribari Church ekaunti ya Kisii, erieta riane Ndemo Stephen. Abawakiri abwo bakomwegerera.